Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Ho! Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai. Ya tabi bala mayuh kitai begulai baru ba cherita Bujang Lemau tu kitai manggai ba tusun ti ke 73. Kitai nyu datai ba cherita ke alai sida tali tu tadi begiga debai iya. Enti bun ke datai ba rumah iya pan sama mega debai iya begiga. Au. Nyadi enti bun tu ngulu ke bala iya nya nyumpit ngiga jelu jangkit tauka jelu bukai dalam kampung. Tang meh penyelai iya nya tadi menua ke ditujah sida iya nya tang nadai tetemu ke jelu nadai burung memunyi nadai semua nadai enda peda nadai. Nya alai ni ina enti bun tu ngira ati iya nemu kita meda taja menua nya menua kampung puang tang nadai utai bebunyi siku. Nyadi sida ti enggau iya pan pia mega sama madah kediri enda kala begiga asai nya. Selama tu enda ibuh nyauh nya sida iya mindah, ku Jerita. Salah munyi jaku tu semak sebelah kaki tangga dia bulih meh jelu. Tang iya ke nya nya tadi Menua tak sunyi. Jelu enggau burung nadai meh munyi siko. Ya. Hari pan nyau tengah hari. Menua udah jauh da tengah tujah sida iya. Dia sida pan lalu ngetu ba atas munggu. Nguji mending ke nyawa jelu enggau nyawa burung. Kira sebatang ruku meh sida iya udah duduk deh tadi nya baru sida iya bisi ninga nyawa ruai ngembau enda jauh ari endur sida ke duduk nya tadi. Aaa nya bisi ruai munyi. Nya giga ulih kitai ruai nya pama mesti ulih kitai negi. Enda kitai deh ketawa ku enggau tali tak pulai tubuh murus tubuh puang. Pia ku Entibun bejaku enggau bala iya. Bala iya pan lalu bukai guai angkat deka nyubok ruai ke munyi tu deh enda jauh ari sida dia seperti kena deh peda ku jerita tu eh ari sida ke duduk nya. Iya ingat kita lagi enti ruai nya udah ulih kita enda tau pulai. Ngagai munggu tu magang. Ingat ke jalai mulai kediri ngagai ke kita tesat. Ya pedis amat begiga dalam kampung tu pia ku Entibun. Nyadi sida iya lebih sepuluh iku nya tadi pan lalu mansang nyubok ruai iya ke baru udah. Ngembau dedinga sida enda jauh ari sida nya tadi. Nama bejalai meh sida nya tadi nitih keruai bedau tentu lama iga sida udah ngejang ke endur sida ke duduk nya tadi dia sida tepeda keruai siko bejalai junuk junuk ngaki bukit. Ruai nya manah peda sida wai bulu iya nya panjai nyu dirit iya. Bulu nya tadi iko iya laban nya bangat panjai enda ari ke burak langgai nya tadi bulu sayap iya semua manah amat peda. Nya ke ngasuh sida iya gagit endar nitih ke ruai nya tadi. Iya meh baru sida deka ngerebah ke sumpit ruai nya perlu belanda niki ke bukit. Sida perlu pepar beserara enggau pangan diri nguji deka ngelampat ruai nya tadi. Datai ba tengah bukit dia ruai nya lalu ngetu. Iya perlu nesai bulu iya dia subu sida semak agi ke ruai nya tadi. Iya meh sida iya baru deka ngesuh ke sumpit. Ruai nya perlu angkat lalu terebai ngelayang ngagai tanah seberai. Meraka sungai mit siti entara bukit nya enggau munggu ke alai sida iya duduk terubah tadi dah. Nya alai meda baka nya dia sida sebuat perlu pepar baru ka ngagai ruai nya. Lama sida sebuat betekalat enda tetemu ke ruai nya. Nyau kelama-lama dia sida iya nama nya ke betegining nguji mending ke tunga ruai nya tadi dia sida tekenyit ninga ruai nya tem munyi baru tunga kili sungai nya. Semuti ke enda deh peda ari endur sida nya tadi. Aaa meda baka nya deh. Dia sida pepar baru ngagai ruai nya. Lama sida sebuat nemu ne betekalat enda tetemu ke ruai nya tadi. Nyau ke lama lama sida ke betegining nguji mending ke tunga ruai nya dia sida tekenyit baru ninga ruai nya tadi memunyi baru tunga kili sungai nya. Sebuti kena dipeda ari sida sebuat ke bediri nya tadi. Nya alai sida apa lu belanda baru ngiga ruai nya. Kai nya baka ke tadi ga lebuh sida tetemu ke ruai nya enda ulih sumpit sida iya belama. Ruai nya da peda baka ke jinak tang lalu enda ulih sumpit sida iya. Nyau ke pepuas sida ke nitih ke ruai nya tadi dia sida iya nyenda berasai nyepi ari pan nyau jauh endar ngalih. Maya nya sida iya tadi nyau nadai tentu begulai enggau pangan diri agi laban ne nyudah sama bela pepar nitih ke ruai nya tadi. Nya alai sida sebuat ukai semina enda tetitih ke ruai nya agi tang meh nyunda nemu kini kuyang menua. Udah jauh sida iya masuk dalam kampung ke nitih ke ruai nya. Ku jaku deka mulai kediri ngagai munggu ke alai sida iya deka beranti. Tang makin lama makin utai nyu jauh sejauh. Nyukai pulai ngagai munggu nya. Nyau nuju tempat bukai sida ke bejalai nya tadi. Rampa menua nyau majak lain. Sida sebuat pan nyau majak takut. Sida iya laban ne nemu utai nya nyau salah deh. Kemaya kala datai di menua nya sida iya. Nya pan sida iya sama bela ngati kediri magang. Nya nadai begulai sida nya tadi. Nyadi tudah enti bun iya ke nganti sida ba munggu nya tadi endang enda mindah iya nya laban iya ngelak ke bala iya aja beramat ke ruai nya ku jaku. Kumbai te senang ninga nya banga semak endar munyi iya. Aaa kelama lama nya tadi nyau jauh diri ari tu ngalih dah. Bedau ke sida tu bisi pulai. Siko pun nadai ke udah pulai da peda iya. Kira baru deka munyi ngingit. Dia Entibun peda ka siku ruai bejalai jejunu nuju iya ke duduk nya tadi. Entibun enda nadai ati deka munuh ruai nya laban iya nemu ruai nya ukai ruai sengapa. Iya meruai nya umbas iya penyemak ari iya dia tak lalu bebali nyadi indu siku. Au nya meh Entibun tadi nyau ga genung meda indu nya bejalai nuju iya. Nya meh indu nya da peda iya nemu deh baji amat gamal indu nya wayah ga burak buk iya panjai. Indu nya lalu bejaku enggau iya. Umbas nya tegong alai nuan malik diri. Nuan enda tau enda nikal malam tu ngagai umban. Laban pegila Entibun enggau bala iya nya deka nuntung ba rumah tali di Bukit Keburau. Nya alai nuan enda tau berumban kin keh. Pasal jalai kin nuan ani irau titih ka aku lagi. Nyadi orang ti enggau nuan tadi udah tesat magang diatu. Sida nya udah dibai aku pejuh ke dalam kampung kin. Sida nya enda ulih mulai kediri agi sida iya. Lalu ngujung ka sida nya keberuran enda makai. Lalu mati meh sida nya ila laban sida enda nemu jalai kini ke pulai ngagai menua tali agi. Udah nuan ngambi umban nuan enda tau enda naban kia ngagai bukit kalai nuan betemu aku suba. Dia nuan ninggal ke umban ngambi ke aku nya ngemata kia. Nuan enda tau enda nikal baru ngelaban tali enggau entibun. Laban enti nuan enda tebunuh ke tali enggau entibun dia pemerani nuan bedau mansau. Tang ingat munyi ko aku madah kena suba deh nuan enda tunda bejimat lalu beguna ka akal enggau pemintar nuan. Mepuk nuan tegong laban rumah tali ti tua enda berumban enda datai dua tiga malam tu lagi pia ku indu nya bejaku enggau tegong. Peda iya ruai tadi oh. Nyau ian baru semak iya dia. Indu nya tadi endang udah nyadi ruai baru. Jinak endar semak iya ke duduk dia. Seruai iya bunsu ruai labang pan lalu berengkah bejalai. Gamal Tegong pan nyau enda baka gamal Entibun agi ne. Iya ti bejalai nya tadi endang chukup laju sepi iya. Asai ke begulai enggau apai iya Bujau Lembau. Asai sepi iya nya tadi setengah terebai setengah bejalai. Tenda berasai mindah ari endur siti ngagai endur siti. Burung ruai labang tadi semampai dulu belama. Kira menyau semak tengah malam dia seduai perlu datai ba tuchung bukit seberai menua tali. Iya nya bukit alai Tegong keterubah iya bemalam lebuh iya beratika rumah tali dulu agi ari nya. Datai dia seduai palung tu dia bunsu ruai labang pan lalu bejaku enggau iya baru. Nah naka tu aku ngayung nuan ke sekali tu. Ingat ka semua utai ke udah dipadah aku ngagai nuan dah. Anang enda ingat ke nya nuan. Aku udah tu nganti nuan ba rumah aku din nemu nuan jalai kin deh. Kemata ke nuan bintang buyu ne agi. Nya meh titih ke nuan. Dia iya ngetu nya meh rumah aku, ku Bunsu Ruai Labang madah ke Tegong. Neh. Bisi kita berati ke tadi aku ke macha jerita tu pan aku ngumbai orang nya tadi iya ke mai bala sida ke tesat tadi enda kumbai ku entibun nama amat nya deh. Ya. Kita jauh agi deh pelaba aku enda segi ngumbai nya entibun enda. Tang menya. Tegung tu tadi nya malik diri nyadi entibun. Baka nya iya. Mar sama berantu tu duai. Nya iya. Nya alai diatu kitai nemu nya tadi ukai entibun dia nya. Nuan ti bejalai nya tadi pia ko Bunsu Ruai Labang uhh bejaku enggau iya nya tadi. Lalu udah nya seduai udah ke berandau nya tadi nya berandau lebuh ngetu enda lama dia. Dia pan Bunsu Ruai nya pan lalu ninggal ke iya. Nyadi hari maya nya kira iya baru dini hari dalam. Enti iya jam kitai ditu kira ke pukul satu pagi meh nya kini. Teguang pan lalu nempap duku taring belalang langit nya ba punggung nya. Tekala nya dia iya pan lalu lesap. Semua pengaruh ke kemisi ke iya baka sida batu ratai, batu ribut, peregam bisu, batu lemetak enggau iya ke bukai deh tergusak iya magang. Nya alai iya perlu besampi ba tuchung bukit nya tadi. Nyadi ku iya aaa kita baka nya ga pengaruh gembar tubuh kita batu nulung aku. Aku minta kita ngembing minching aku, nulung mandung aku, meda nela aku. Ti aku jugau asuh aku sikar enti aku labuh asuh aku tegar nyema aku lubah bejalai. Ti aku tuyu asuh aku pintar. Ti aku lemi asuh aku kebal. Aku tu semina siku aja ngelaban orang ila. Jaga ke mata ke aku ulih kita. Pia ku iya besampi udah nya tadi negu pengaruh iya ke ditangkin iya dia. Nya alai iya pan lalu meransang sereta ngering diri. Tak ada dentak ke kaki ke tanah weh sepi kenu tanah ada begunchang. Ambi iya batu sigi ka bisi ke dua pemerap. Huh. Ada da tempalung ke iya ngagai Bukit Keburau ke iya. Dinga da bedegum. Rari antu gerasi. Malam nya da meda utai ti nyau besepur semak iya ke benung bediri dia. Tegung tunggai manjung laban ti iya manjung tentu sira ensait ba rumah di baruh din tadi ninga panjung iya lalu begau. Au deh nya tadi dia Tegong pan lalu bejalai nurun bukit nya. Bedau beresai kaki iya nyingkang deh. Sepi iya nyu datai ba tengah laman rumah tali tadi. Peda iya rumah tesunyi. Perening iya alai orang ti nyimpan umban nya tadi. Dia iya meda api agi bisi idup disadau din. Iya perlu chit ke atas ke lalu terengkah ba mua penjan semak panggau alai umban ke tinduk nya tadi. Pasal bisi lima iko indu dia benung jaga umban ngemata ke umban dia deh dugau sida lima iko nya. Sida nya bedau tinduk magang agi berandau enggau pangan diri. Tanda beleman jamah orang empu iya pa lalu Mesul ke diri ari mua penyan nya tadi lalu nunga sida lima ke benung duduk bekedugau nya tadi. Aaa indu lima iku nya tadi anang ke nyerauh. Nyu ngasuh sida nya nyau betul ngap weh. Mata sida semina ke kesap lalu mulut sida tadi nyau bekerangap enda nemu bejaku agi. Jari enda kekebut. Patung enda beringgut. Tegung perlu mansang ngagai umban. Degera iya umban, umban perlu dani. Anang bejaku deh umban. Tu aku datai ngambi ne pulai. Pia ku Tegung, umban perlu dikatung iya. Dipanggai ke iya ba bau lalu ditaban ke iya terjun ke tanah. Udah nya seduai perlu ngebu kediri malam hari nya tadi ninggalka menua tali. Lebuh Tegong malik ke malik ke langit ne dia iya bisi meda bintang buyu sigi besai kena bintang buyu nyuai amat di langit din dipeda iya nampak endar. Empa penerang iya tak baka ka. Baruh endar nya dipeda iya Bintang Buyu nya tadi semina kena atas puchuk kayu. Nya alai laban ke udah dipadah ke Bunsu Ruai Labang nya tadi dia Tegong seduai Umban pen lalu bemalin ke Bintang Buyu nya tadi nuju menua ke alai aaa Bunsu Ruai Labang nya diau ba tuchung bukit dia. Nyadi diatu kitai aaa ai nyadi enda dikenang bala asa tali ke begiga tu neh. Nadai meh sida nemu orang ke kumbai entibun nya tadi sigi amat entibun. Nya alai sida tali tadi ke benung begiga ba sungai Merakai. Iya mari kira penumbas iya dia sida perlu sama mulai kediri ngagai langkau besai sida iya. Sida sebuat sama bela bulih magang ikan. Lebuh nyudah sampal datai dia sida iya kiruh ngintu ikan ke ulih sida nya tadi. Hari penyu majak lemai selemai tang bala san tibun ten nadai da peda iya ayan dia beranti nitihka semaya sida ke dulu dah. Nama kebuah unggal Entibun enggau bala iya tu tak lalu enda datai datai. Hari tu nyau majak petang. Tentu sida tu bisi penanggul ku tali bejaku enggau bala iya. Aaa semalam malam nya sida tali tadi enda entu tinduk iga. Laban sida iya tadi nyau majak irau ati meda san Entibun tu lalu nadai datai. Siku pun nadai meh sida nya. Kada neta besatup enggau bala Iban datai ari Kanyau. Pia ko runding tali ga. Iya nyu belaba ke bala Iban tadi tentu nyudah datai di menua sida iya deka ngambi umban. Aaa pagi siti bedau tentu tawas iga dia tali lalu ngerak bala iya lalu mai sida iya mupuk mulai kediri. Neh, kati ku bala sida Entibun, enda da enti kitai nya pia ku bala iya bejaku enggau Tali. Heh, nadai nemu nganti sida nya. Awak sida ngati kediri ti sida datai ditu. Kitai netang enda mupuk dulu kitai. Tena nyamai ati ku tu. Kada ne udah nuntung bala Iban ba rumah kitai din pia ku tali bejaku. Aaa ninga nya sida perlu bekemas ah. Ikan enda tentu mayuh ulih bai laban inya berumban ngadu ke utai ne. Semina iya ke udah rangkai rangkai mimit da salai sida sama malam tadi nya ke ulih bai sida iya. Iya ke agi bebasah semua tinggal ke sida magang atas para dia. Aaa sida sebuat ne perlu ngebu kediri udah nya. Iya meh kira nyau deka nedinga kukuk manuk ari rumah. Dia sida sebuat pan lalu besatup enggau bala entibun ke bendar datai ari ulu Ketungau. Neh kemaya di ngambi bala dik ke menua unggal? ku Tali nanya entibun. Ngambi bala aku ku ke ni ku di nya ku Entibun. Nadai aku bisi ngambi bala aku dah. Kami tu endang ari menua kami empu nyin. Tiga hari tu kami tudah ngejang ke menua kami din. Bukai enda nemu penyauh takah menua kitai ukai nya ulih rumah rumban nya. Pia ku Entibun nyaup tali tadi. Neh meda deh dah retek diri ba rumah aku ka. Bisi empat hari tu udah. Enda ke kitai nurun begiga pagi kemari, ku Tali madah ke Entibun. Uhh nadai aku nemu utai ku deh nya unggal. Nadai aku udah datai da menua adi ditu. Tak baru datai meto ari menua aku nyin enggau bala aku. Nya. Nadai ku nemu munyi cherita ke tusi deh nya. Tu bala aku magang ari menua kami empu din. Pia ko saut Entibun nya Entibun kama mai tadi. Nyadi Entibun ka nyin tadi ke dinga kita dulu ari tu nyin tadi nya tegung iya malik diri empu nyadi Entibun. Nya ko iya. Laban iya udah ninga saut Entibun munyi nya dia tali perlu enda munyi. Nya meh mata iya. Iya ke sigi igi nya tadi weh. Amun chelak amun enda. Gilik-gilik leka mata nya tadi empa medis ati iya ngasai kediri udah kena tipu orang. Ti baka tu parai meh kitai nunggal Entibun. Dikeduan kena tipu mensia siku nya, ku Tali madah ke Entibun. Heh, entipu baka ni ku deh nyungga iya sapa ke nipu ku nuan nya, ku Entibun nanya Tali. Udah nya baru Tali pan lalu nyerita ke semua utai ke udah nyadi empat hari ke udah. Ku kami serumah sigi amat nuan meh nya. Utai ti disebut iya nya endang amat magang. Nadai kami nyangka mensia nya ukai nuan. Ku Tali, Ambih meh bala aku pepat iya dalam kampung din. Ni nya ka bisi pulai deh. Parai kitai unggal laban mensia nya. Dini enda alai nya diatu. Pia ku Tali bejaku. Nadai nya mayuh kelikuh agi diunggal manah kitai temupuk diatu. Ni kitai nemu kerana udah nuntung kini munsuh nya derumah din ku Entibun aaa sida sebuat apan lalu beguai pulai ke rumah. Iya menyun datai semak rumah peda nadai utai nya nya tesunyi nadai utai nyadi. Hari maya nya enda udah lemai kira ke pukul lima meh enti jam kitai diatu. Meda sida datai dia orang ke rumah perlu begau ngamat penatai sida tadi. Tali ada sesengah datai ba kaki tangga. Enggi iya nyau ukai deh tunjan agi tangga nemu deh. Tang meta lalu pechuk iya lalu terengkah lalu rumah din. Ba pala tangga nya tadi. Nyau meseda serumah ne iya ke meda ulah tali nya tadi irau enda rati sekeda orang nya lalu pepar rari. Bala iya bukai pun lalu nitih ari belakang. Datai tali ba ruai empu dia iya ada meradak ngiga ensait. Ni ensait ku iya. Ninga nyawa apai iya meletup ba tengah ruai. Ensait palung kan jungki-jungki ari padung iya empu di ruai. Apu nama gaga deh bangat maruh diri dalam padung nya. Aku tu ngasuh dek tinggal di rumah tu nya ukai ngasuh dek nya bangat betapuk dia aku enda mansut diri. Ti munsuh datai ambih rumah kitai tu pepat orang. Ku Tali merak anak iya ensait nya tadi. Nya meh tudah ensait tu ai nyunat pansut ke jaku mata kesap kesap mua kulap kulap udah diperak apai iya nya tadi. Nya meh tudah ensait amat narai narai pansut ke jaku seleka. Uhh nya bengap bengap udah ga betis tudah tuai kupit. Nyadi amat tanyau ga getar tudah tuai tadi sebuti ke enda teduduk ba ruai nya diperak apai tali nya tadi. Ni enda uman agi da sadau dian ne. Bisi kita ngemata ke iya ku tali. Dian meh ada. Nadai kami bisi meda iya nurun ari sadau. Meda iya nyu kering agi udah kita ke nurun pagi kemari. Dia aku enda ngasuh sida ke indu nya ngechau iya agi. Nangka iya nyamai agi enda re kemata ke sida. Ku Tudan Said nimbal apai iya. Au. Uji apas ke sadau ke alai. Di tu temerinsa ngasuh ku jaga. Ku Tali madah ke Said nya tadi. Alai sida ke indu tadi bisi nya dia. Keda nya deh. Sida nya perlu ke guai niki ke sadau kian ke. Deka ngabas umban. Iya meh sida datai ba peninduk umban datas din tadi ba panggau. Dia sida iya meda indu dua iku iya kena enda mindah jaga umban ngelama tu sama ga garing gali ba semak panggau alai. Sida iya engkah umban. Nyadi lebuh sida iya nyilak ke kibung umban dia sida iya nadai meda umban dia agi. Meda utai bansa nya sida pun lalu nyerarat begau. Madah ke umban tu udah lenyau. Ninga orang nyerarat begau nya baru indu dua iku ke jaga umban nya tadi pan lalu ensugau angkat tedani. Au. Nya begama seduai iya. Inya bebengit mua seduai inya pucat kelat. Orang perlu nurun ke baruh madah ke tali pasal pengelenyau umban nya tadi. Nama? Nama umban da lenyau pia? Chis bangkai kita nya. Udah iya ke nadai dia. Nadai ku enggau lenyau mih iya nadai dipeda dia. Ku sida nyaut tali weh. Nya meh tali adai sin kenu tali tu iya pan lalu niki ke sadau kin. Datai iya din peda iya amai nadai umban dalam kibung. Abis utai dia tadi nemu dih kusai serungkai iya. Nadai ga umban temu. Iya perlu nurun ke baruh baru. Datai da baruh, tena bepadah-padah. Dinga telalu semetap ensayet ti ditempar iya ba mua. Nya meh tudah ensayet pelalu ti duduk lalu bepusin. Ditempar apai iya nya tadi iya nya. Tenyu tesanggih ba pun tiang tudah tuai nya melilai udah ke tempar apai iya nya tadi. Ukai memain pemalat tempar tali tadi. Amai ta ti iya baka utai alu bekilas pegu ensait nya tadi wai nyu bepusin da peda sida iya kedua kali iya nampal ensait jari iya pun lalu ditangkap entibun laban entibun tu bisi bediri dia. Emas nya enggau emas badu nuan nya meh iya ku entibun. Iya amai ga. Kitai ngarap ke iya nyaga utai ti rumah tu iya nya enda bebendar nyaga rumah tu. Masih rumah tu enda ditunu munsuh. Ti enda pia perai retung magang kita nemu. Pia ku tali pedis ati iya. Nya meh mensia ke dia weh siku nadai meh mengkeretik semua takut memagang. Nyadi mata tali ke sigi nya amat nyu baka ka pansut nyu pelut nemu deh. Pa medis ati iya nya nganu ensait nganu anak iya. Nyadi tudah ensait agi nukung ba pun tiang dia tadi lalu enda kebut-kebut. Udah ke teduduk bepusin ditempal apai iya dia tadi iya. Iya nya agi ngenat ka abi tampar apai iya nya bangat raya apai. Iya nyelai angkat tu au ba tusun ti ke 73 tu kitai ninga ka cherita Bujang Lembau tu lalu 74 nya ila baru kita ninga baka ni ke gaya Tegong tu ngelaban bala sida tali nya. Ya selamat kitai begulai baru ba tusun ke nangkan ke tu tusun tujuh ke 74 lalu arap kitai sama bela gerai nyamai. Okey mupuk ku. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga, kita ke tuai ngetu randau bukai. bisi. Kangau enda udah, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinga batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saup raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga.